Советон адӕммӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг цы ӕнӕмӕлгӕ хъӕбатырдзинад уыд, уый равдисын. Цӕгат Ирыстоны цӕуы акци «Рисуем Победу», зӕгъгӕ. Расидтысты йӕ парти Иугонд Уӕрӕсе-йы. Йӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды патриотон хъомылад. Ныридӕгӕн дзы ис цалдӕр сӕдӕ архайӕджы. Не мбӕстӕгты ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой куыд нывтӕ скӕнгӕйӕ, афтӕ нывӕцӕнтӕ ныффысгӕйӕ дӕр. Акцийы фыццӕгӕм майы онг бацархайӕн ис онлайн хуызы. Хатдзӕгтӕ йын скӕндзысты фарӕстӕм майы. Я хочу сказать, что это довольно масштабное мероприятие. Например, в прошлом году было порядка 500 тысяч работ, из которых было отобрано порядка 70, если не ошибаюсь, 76 победителей. И этим победителям были вручены памятные призы, подарки. В этом году также эта акция масштабно проводится. Она проводится во всех регионах России и в 10 странах СНГ.